Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyak, babe, abang-abang, neng-neng, ustazah mau ngomong nih. Kagak usah pada usil deh, kagak usah pada kepo, kagak usah urusin hidup orang, urusin hidup lu sendiri aja. Hidup udah susah, kagak usah ditambahin susah gara-gara mulut gatel, mata jelalatan, kuping kagak bisa diem. Lah, kita mah kudu ngaca, bebenahin diri dulu. Orang lain mah punya urusannya sendiri, kagak butuh kita cerewetin. Lihat tetangga, beli kulkas baru. Langsung ngomong, pasti kredit tuh. Lihat anak orang dandan dikit, ih gaya amat, padahal mah. Ya Allah, emangnya kita ini siapa? Malaikat bukan, nabi bukan, sok suci aja. Nih, ustazah mau bilang ya, mendingan elu ngurusin dosa elu yang numpuk aja, ketimbang nyari-nyari salah orang lain. Jangan sampai hidup lu abis cuma buat ngomongin orang lain. Lebih baik lu introspeksi diri aja. Ingat, lidah kagak ada tulangnya, tapi omongan lu bisa nusuk hati. Kalau kagak bisa ngomong yang baik, mending diem aja, itu lebih berkah. Urusin aja hidup lu, biar hidup lu beres, dunia beres, akhirat juga beres. Keren kan? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.